Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Ccbaḥa n yidles ass-agi tewwi-aɣ-d ar dagi ɣer Tizegzut. D acu yecban akka Tizegzut, tudert n uqbayli tcudd ar wakal d waman d wawal. Ihi, ccbaḥa n wawal ass-agi ad aɣ-tawi ar zik-nni, asmi ttdawin yemdanen s teqbaylit kan, ar temɣarin akked yemɣaren lbaraka. Ad tili yid-neɣ xalti Malika n At Ɛekkuc i wakken ad ɣ-d-temmeslay ɣef kra n waṭṭanen yettwassnen akka zik. Iḍelli temmeslay-aɣ-d xalti Taɛrabt At Baznut, ass-agi ad d-temmeslay xalti Malika ama ɣef tisfi neɣ kra n waṭṭanen akka yellan zik. Ad tili yid-neɣ daɣen xalti Lfaziya. Azul fell-akent. Maɛlic, ad teqqimeḍ kan, maɛlic, ini-as azul fell-awen a xalti Lfaziya. Azul fell-awen, ihi. Tanemmirt, xalti Malika, ihi ɣur-m asawaḍ, xalti Malika, hḍer. Lɛeslama-nwen. Ur ttɣellut ara, qed ayen yellan, ayen ttdawin yemɣaren zik. Zik baba mačči d ṭṭbib, ur yeɣri, ur iwala. D afellaḥ aṛebbi. Ittekkes tuɣmas. Ittekkes tuɣmas. Win d-yusan ad ikkes snat, tikkelt yiwet, tikkelt ittekkes-asen, melmi d-usan ama deg yiḍ ad d-asen, ɣef 12 deg yiḍ ad d-asen. Ad ikker, ad issired, ad iddem tiqemdin, ad ikkes tuɣmas. D adentist n taddart. Adentist n taddart, d ṭṭbib n taddart. Ittekkes tuɣmas, la ṭṭbib, la ddwa, la dak, wala dak. Ḥellunt, wenɛent, d aya. Xalti Malika, semmeḥ-iyi, am gezmeɣ awal-im s tammant. Uqbel ayagi kan, zik aṭas n waṭṭanen akka i yellan, tella tbuzeggaɣt, yella, yella kullec. Smekti-aɣ-d akk akka s waṭṭanen yettwassnen zik. Nniɣ-am-d, tekkes tuɣmas, ur d-ifa ara yiwwas yiwen ad s-yini thelkeḍ-iyi. Walu, ad tt-id-ikkes, ad truḥ. Fiḥel ddwa, fiḥel. Lemleḥ d taḍuṭ, d zzit, c'est fini. Fiḥel ddwawi, fiḥel. Fiḥel ddwawi, fiḥel. Ad t-irḥem Ṛebbi, ad s-ifk Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Nekkini ikkes-iyi-d snat, yiwwas ikkes-iyi-d snat. Yiwwas, yerna lḥal ad dduɣ d tislit. Igerrez. Ikkes-iyi-d snat, nniɣ-as ma ddiɣ alma kkseɣ-tent-id. Ikkes-iyi-d snat, ikkes-iyi-d yiwet sya, yiwet sya. Yenna-d ruḥ, ur m-ttekkseɣ ara. Yenna-k ruḥ aggur akka ccher tuɣaleḍ am-kkseɣ, nniɣ-as ala, jamais. Ad ṭṭseɣ s tigad-agi. Iɛedda ikkes-iyi-tent-id, ikkes-iyi-tent-id, ad t-irḥem Ṛebbi, ad s-ifk Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma, afus-is d ddwa. Yemma daɣen, yemma tettekkes tagdiṭ i lṭufanat. Xalti Malika, tessefhem-asen-d acu i d tagdiṭ, acimi qqaren tagdiṭ? Lṭufan mi iḥus, ad ittarra, ad ittarra aberriḍ, ad ittarra taɛebbuḍt-is ad tserreḥ. Yesɛa tacuft akka dagi deg wanaɣ. Ad t-id-awint ṣṣbeḥ zik, mazal d-icraq yiṭij. Ad d-tekker yemma zik ad theggi taẓult, ad theggi, ad tessired, ur tfeṭṭer ara. Alamma texdem tagdiṭ-nni. S taẓult? Taẓult-nni. Ad tḥukk iman i lṭufan-nni ṣṣbeḥ zik, ad theggi marrug, ad s-texdem i tenyert-is, i tmeẓẓaɣ-is. Ad ternu tagdiṭ-nni, ḥuk, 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 ḥuk. Ad s-tedɛu yakk s lxir, ad s-tcellel akka di tenyert-is taẓult, dagi. Aqcic-nni azekka-nni, ad t-id-terr yemma-s tameddit, mi yeɣli yiṭij. Daɣen ad t-id-terr ad s-tɛiwed. Ad s-tɛiwed, ayen yeḥlu uqcic-nni, iriran ad ḥlun, taqemmuct-nni ad teḥlu, ad yuɣal uqcic imar-nni. Acḥal i mu texdem, acḥal ɛeddan, Xalti Malika, iṭwal akk. Xalti Malika, yettma snat tikwal ara s-texdem ccɣel-agi. La, alma teḥliḍ. Llan wiyaḍ akka berdayen ad teḥluḍ, llan wiyaḍ telt merrat, llan wiyaḍ rebɛ merrat, llan wiyaḍ xems merrat. Ini ḥlu, ad d-asen, ad nettsami kan ad ḥlun. Igerrez xalti Malika. Ad s-ifk Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma i yemma, tdiwa lṭufanat, ma nniɣ-am ur tdiwa ara. Tdiwa-tent d taṭbibt n uxxam-is. Xalti Malika, tabuzeggaɣt akk, amek i s-qqaren? Tabuzeggaɣt amek, zik. Zik iḥuss-aɣ Brahim-agi-nneɣ, tabuzeggaɣt. Iḥuss-aɣ tabuzeggaɣt, lapu yemmut. Ḥeqq Ṛebbi, lapu yemmut, yerna annect-a d tazeggaɣt. D iqurḍɛen, am sḥebsen akk. Iqurḍɛen, aksum-is merra yeɣli-d. Yeɣli-d akk. Yeɣli-d merra, ɛeddan iwwi-t ar Madame Bellil, imar tella Madame Bellil. Niwi-t, tefka-d akka kra n ddwa, lameɛna mačči d ddwa, ccɣel n yiɣi kan s ssast. Ima tcellil-as kan zzit, tcellil-as zzit tɣummu-t. Tcellil-as zzit tɣummu-t, iceṭṭiḍen izeggaɣen. Iceṭṭiḍen akk izeggaɣen ara iɣumm. Ama d atriku, ama d suk iceṭṭiḍen izeggaɣen. Wellah ara tɛedda fell-as, ara tenɣi. Tesɛa tawla. Yerna tusut ɛiq-nni n zik, tusut-nni ɛiq. Tesɛa tawla, a xalti? Tawla, yesɛa tawla, yesɛa tidi, yesɛa, tzemreḍ akk ad t-tamiḍ. Anga tsumeḍ ad iɛeggeḍ. Tewɛer tbuzeggaɣt n zik, tewɛer. Hatta ha yelli, d acu yellan zik. Ad nuɣal ar Yella lehlak, lehlak-nni iweɛren zik, la typhus, qqaren-as la typhus. Qqaren-as la typhus, tḥus xalti-agi, xalti Mesɛuda, ad tt-yerḥem Ṛebbi, i weltma-s n yemma, tḥus deg Iwaquren, ur tdiwa wala, tḥus kan, tḥus, yeɣli-d fell-as, yenɣa-tt. S wayen d-yewweḍ ɣer sbiṭar, temmut-as i xali deg ubrid. Yewwi-tt-id ɣef uɣyul. Yewwi-tt-id ɣef uɣyul, tiwweḍ-d s Idergisen, temmut dinna. Yerḥem Ṛebbi, ncallah, ad yerḥem Ṛebbi. Temmut, ad s-yefk Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Ncallah. Hatta ha yelli. Ur ɣ-ttɣellut ara tura. Tanemmirt a xalti Malika, d ddwa n ṣṣeḥ. Tanemmirt. Tanemmirt. Akka d-twalam, zik ttdawin kan akka s ttawilat yellan deg yexxamen, ama s zzit, ama s ticcert, ama tisfi daɣen, temmeslay-d fell-as iḍelli xalti Taɛrabt, ass-agi d-temmeslay fell-as daɣen xalti Malika, ula d xalti Malika d mmi-s ɛemmi-s i tuɣ. Tettwassen akka daɣen tettarra tisfi-agi. Acu ad d-tiniḍ ɣef wannect-agi, a xalti Malika? Tisfi, tisfi ad kem-id-tebdu di tuyat. Ad kem-id-tebdu di tuyat, ad kem-tteqraḥent tuyat-im, ad kem-id-tteqraḥent tidmarin ɣer dagi. Ɣer da, asmi ara as-tekkseḍ i lɛebd ad iṭṭes akka, ad s-tessamiḍ akka di tuyat. Ad tessamiḍ, ad tessamiḍ, ad s-teqqareḍ rriɣ-ak tisfi, akken yettgara mmi-s ɛemmi. Rriɣ-ak tisfi, akken yettgara mmi-s ɛemmi. Ad 3 yyam, 4 yyam ad tekkes. Ad d-truḥ berdayen, 3 merrat, dayen ad teḥlu. Xalti Malika, yettma, mi ara taɣeḍ mmi-s ɛemmi, ma yettarra Ay, am ger tisfi, yerra-yi tisfi, ah. Iqber-iyi mliḥ. Mi s-teffɣeḍ akka s kamel, am Yenɣa-yi, rriɣ-as urut daɣen. Faqeɣ-as. Terwa ṛṛay-is xalti Malika. Isfaq-iyi, mmuteɣ. Win yuɣen mmi-s ɛemmi-s, iqber-it, yezmer ad yerr tisfi-agi. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ur ɣ-ttɣellut ara. Xalti Malika, ack tḥemmel kan ad tqeṣṣer wama tufa iman-is deg uxxam-is. Lḥemdullah. Lḥemdullah, ya Rebbi, ama d argaz-is, ama d arraw-is, attan tufa iman-is, iban-d ɣef wudem-is. Newweḍ-d ihi ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. D acu ara sen-tiniḍ, a xalti Malika? Ad asen-iniɣ azul fell-awen. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ḥadret iman-nwen. Ḥadret iman-nwen. Aseggas ameggaz merra, rebɛa tɣemmar n ddunit merra. D-iqqar Ɛmer. Ṣaḥit. Rebɛa tɣemmar. Ad d-hedreḍ a xalti Lfaziya. Leqbayel merra. Ad saleɣ, ad saleɣ, ad saleɣ. Ruḥ. Ad saleɣ, ad saleɣ ɣef warrac-nneɣ merra, tabbut akk lqebla merra. I mmi-s ɛemmi, ma argaz-im? D gma. Gma Malik di Fransa, d warraw-is, Milya, Maylas. Ttaleɣ fell-asen mliḥ, mliḥ. I rebɛa yid-sen. Tiwwura n ddunit merra. Nasim. Ttaleɣ fell-as, ttaleɣ akk ɣef warrac-nneɣ merra di berra n Leqbayel akk. Ad ḥercen, ad wennɛen. Tanemmirt, kunwi d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣellut ara afus-nwen kan, tekkit ɣef j'aime. Tkumuntim, xalti Lfaziya atan tsetḥa ad d-tehder, meɛna atan tettali irkel ɣef kra n win i ɣ-d-yettwalin. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt, ur ttɣellut ara, tekkim ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-beɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Neǧǧa-yawen sser akked liser. Ar tufat, xemmemt-as ar tufat. Anṭal aseɛdi, ya Rebbi, leɛnaya-k.